Slushy kamu terlalu encer dan pengen lebih slush. Gini caranya. Tekan dan tahan tombol set di mode standby sampai muncul tampilan pengaturan suhu. Makin rendah suhunya, makin slushy hasilnya. Untuk mode slushy paling dingin bisa diatur hingga -10. Bisa kamu tambah dan kurangkan menggunakan tombol ini ya. Jangan lupa atur untuk kedua tabung. Mode lainnya juga bisa diatur dengan pengaturan suhu maksimal seperti ini. Semua minuman bisa dijadiin slushy. Minuman kemasan di minimarket juga bisa loh, asal punya kadar gula di atas 13%. Jadi jangan ragu ya pakai mesin Aisler.